Croeso nôl i chi I Maesteilo. Tipyn wedi digwydd yma ers y tro diwethaf chi fod yma. Chi'n cofio fi'n sôn am fy mrawd Eirian yn dychwelyd o'i anturiaethau cnifio yn Seland Newydd? Wel, odi, mae fe wedi cyrraedd ac anreg fach gydag hefyd. Mae'n edrych yn addawol bod fi'n mynd I gael ychydig fwy o gwsg amser rwy'n eleni. Oedd y tipyn o sioc gweld Jasmine yn dod trwy drws y bore hynny pan fydden nhw gytre. Ond ni'n groesawgar iawn fel teulu, mae pawb yn cael croeso yma, pwy bynnag I nhw. A fi'n credu, os dyna beth yw penderfyniad Eirian, wel dyna fe. Eilon ni mas I Seland Newydd I dechrau off I watcho bach o'r World Cup I diwedd o fe yn October. Ond mas I cnifo I mas I wneud. A fi wedi cael profiad mawr mas yna. Oedd defer lot wahanol, o'n nhw'n glanog, mwy glanog, glan bob man. Glan ar y coesau, glan ar y pennau, o'n nhw glan bob man. Nes I penderfynu gyda Jasmine ôl dy fi, cwrdd â'r teulu, cwrdd â mam a dad a big sister. Extra handy amser rwyna. It was a huge decision because I've never travelled in my life before. It's my first time travelling. Plus there's the fact I was leaving my family for the first time as well, so yeah, it was really hard. I think Wales is cold, but its landscape is, well, it's kind of the same as New Zealand, but the roads are more thinner and it's more squished, but I like it. Fi'n gobeithio mynd nôl I Seland Newydd yn November, fi'n gobeithio. Nôl I cnifo to gobeithio. Gen I weld bod mam a dad yn gweud cynta, ond fi'n gobeithio mynd nôl. You put it in there once it's all been peeled and stuff. Mae hwn yn dipyn o fenter I Jasmine. Ni'n poeni braidd oherwydd mae mor ifanc yn dod draw yr holl ffordd yma I Gymru. Doedd ddim yn nabod dad, mam na finne o bobl y byd. A ni'n gobeithio bydd hi yn setlo, yn mwynhau y profiad yma. A gan obeithio dychwelyd I Seland Newydd yn hapus iawn wedi cael yr croeso ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu rhoi iddi. For the next 6 months I plan to try bond more with his family and get to know his animals more, like how they do it over here, and learn about their Welsh culture compared to ours. And spend more time with Eirian. Ni wedi gadael Maesteilo bore yma nawr I fynd I weld yr hysbynod sydd ar tac yng Nghaerfyrddin. Hysbynod yw ŵyn llynedd, rai gath I geni llynedd, a sydd yn ŵyn am y tro cyntaf eleni. Mae yn bwysig bod ni'n sgano'r ŵyn hyn oherwydd I ni gael gwybod faint yn union o ŵyn maen nhw'n cario os o gwbl. Bydd y rhai sy'n wag yn aros ar dac am rhyw gyfnod o 2 wythnos yn ychwanegol I arbed ychydig o borfa adre. Y gweddill wedyn yn dod mewn i'r shed I cael bach fwy o fwyd a bach fwy o ofal. A wrth bod ni'n gwybod faint o ŵyn maen nhw'n cario, bydd y rai sy'n cario fwy nag un oen wedyn yn cael fwy o fwyd a fwy o ofal, lle bod nhw'n cael rhywbeth o fiechyd fel toxemia sydd yn golygu bod diffyg egni yn nhw ac felly mae eisiau fwy o fwyd yn nhw wedyn o gynlyniad. Hon nawr yn cario un oen, felly ni'n rhoi marc tu ôl yr ysgwydd iddi. A os oedd hi'n cario feilliad, byddwn ni'n rhoi marc ar y pen ôl. Mae'n gweithio'n gwyd ma. Digon o staff fi gen, wedi'r sicrhau dy gyd. Fi'n cyfro role o Llandyfri lan I Brystwyth, lawr I Sifembro. Na'r eiriau wy'n neud, dybynnu lefydd gwaith, fi'n mynd fyny fynd fe. 2 rhan. Yn hapus iawn nhw. Ond o'n nifer fawr nhw a wyn nhw a mae'r cynnelegod. Un a o'n marwn, twins marwn iddi. Alle fe fod effaith y cwn wedi bod ar ôl defed, hwnnw byddwn ni'n dybio, ond na, ddim yn broblem fwy. Chi'n cofio tro diwetha ond I cael newyddion drwg ar ddafad hon Drian wedi cael anffawd gyda cwn yn lladd defed. Ond newyddion dal y wedyd mowr sydd da fi chi achos fel chi'n gweld mae'n siarp a mae'n edrych yn eitha da. Mae'r clwyf yn gwella hefyd. Ond mae'n jyst yn wers I ni gyd pa mae llwybrau cyhoeddus yn ni a cerddwyr yn cerdded ar y llwybrau yma. Mae'n bwysig cadw'r cwn dan reolaeth neu ar denyn I arbed pethau fel hyn rhag digwydd. Ni'n gwerthu twryn o loi yn mis Ebrill ac I wneud hynny ni wedyn yn gwahanu'r llwyth wrth I mamau mis Chwefror. Mae hwnna'n rhoi digon amser yn nhw wedyn I ail ennill tir wedi gwahanu achos maen nhw fel arfer yn colli pwysau.
Mae e'n bwysig bod ni yn gwahanu nhw mewn da bryd erbyn bod yr perchynog newydd yn ei prynu nhw bod nhw wedi tywelu, neu bydde fe'n hynlle iddyn nhw goffod trin y gwartheg mae heb cael ei gwahanu wrth i mamau pan maen nhw'n prynu nhw. Mae un ar reina reit nawr, fi ddim eisiau becso hwnna, ys wedi Mei Jiwn yn y lloi. Mae'n bita gorwedd a cachu sy'n nhw'n ei nawr. Fydd y cymdogion yn apus iawn i nhw, nhw. Ni lod o sŵn ma. Fi'n cysgu'ch y draw yno. Ie, dda, yn sgwyd eto. Iawn. Nhw'n neud yn gwyd. OK, let's go. Ie, next. Mae rhywbeth yn digwydd y Maesteilo o hyd, a mae'r ieir yn rhywbeth yn rhan go bwysig. Ni'n cael wyau ffres i'w recwest bo bore, does dim byd gwell. A mae nawr yn adeg i roi y wyau mewn deorydd. Y broses yw ni'n dewis y wyau gorau, rai brown, coch, tywyll, a wedyn ni'n rhoi nhw yn y deorydd. Mae fe'n mynd i hala rhyw 2 wythnos iddyn nhw wedyn, a bydd cywion bach yn rhedeg yn bwyta'r lle gyda ni. Dwi wrth fy modd yn byw yma Maesteilo, mae'n fagwraeth arbennig. Codi'n fore, cyn mynd i'r gwaith, mynd allan i weld y defed, a mae rhew ar y llawr, a mae popeth yn ffres. Cael wacen bach, wedyn mynd i'r gwaith. Allwch chi gael diwrnod ofnadw yn y gwaith weithiau, yn y swyddfa neu ble bynnag, a wedyn mae cael y cyfle i ddychwelyd adref i heddwch capel isac a mynd allan, mynd ar ci mas i weld y defed, does dim byd gwell.